Realizaremos la auscultación pulmonar de acuerdo al manual CEPAR. Se realizará en paciente masculino que se encuentra en sedestación y también debemos de considerar puntos importantes para una correcta auscultación, los cuales son realizarlo en un ambiente tranquilo y sin ruidos ambientales. El otro sería tener una herramienta de calidad, en este caso ocuparemos el estetoscopio. El otro punto sería realizarlo directamente sobre la piel y también el otro sería que el paciente realice una inspiración y expiración de alto flujo y de alto volumen, pero no de manera forzada. Te explico, la auscultación pulmonar es una herramienta eficaz que le permite al profesional sanitario llevar a cabo la evaluación y diagnóstico del estado clínico del paciente de manera objetiva. Se recomienda iniciar la auscultación en la tráquea. Para ello, ¿me permites auscultar? Al momento de que coloque la campanita del estetoscopio, vas a meter aire por la boca, vas a respirar por la boca y vamos a iniciar. Para pasar a la auscultación ya como tal, debemos de considerar y saber los puntos y las líneas que corresponden a la cara posterior. En este caso, esta línea va a corresponder a lo que es la línea medioescapular y estas corresponden a lo que es la línea medial posterior. También los puntos deben de estar o corresponden más bien a su región o zona pulmonar. Por lo tanto, el 1 y el 2 van a corresponder a lo que es el lóbulo inferior y segmento inferior. El 3 y el 4 corresponden a lo que es el lóbulo inferior, segmento lateral. El 5 y el 6 corresponden al lóbulo inferior, segmento apical. El 7 corresponde al lóbulo superior, segmento apical. Y el 8 al lóbulo superior, segmento apical posterior. Igual debemos de considerar que la auscultación se realiza de inferior a superior. Vamos a pasar ya a realizarla y por favor, cuando la campanita toque tu piel, vas a respirar de manera profunda, metes aire, pero no de manera forzada. ¿Sí? Levanta el brazo, por favor. El otro, por favor. Seguiremos con la cara anterior, que de igual manera está marcada con las líneas y los puntos. Esta línea corresponde a lo que es la línea esternal. Estas líneas corresponden a la línea mamaria o línea medioclavicular y esta a la línea axilar anterior. De igual manera, se va a realizar la auscultación de inferior a superior y cada punto va a corresponder a la región o zona pulmonar. Por lo tanto, el 9 y el 10 corresponden al lóbulo inferior, segmento anterior. El 11 corresponde al lóbulo medio. El 12 corresponde al lóbulo superior lígula. Al 13 al 14 corresponde al lóbulo superior, segmento anterior. Y el 15 y el 16 corresponden al lóbulo superior, segmento apical. Vamos a pasar ya a realizarla y de igual manera, cada que la campanita toque tu piel, vas a meter aire de manera profunda pero no forzada.
Los ruidos respiratorios son el normal o murmullo vesicular, que va a ser filtrado por el parénquima pulmonar, va a ser de baja frecuencia, timbre grave. El punto de captación va a ser en las bases pulmonares y regiones subaxilares del tórax. En este caso, la situación clínica va a corresponder al correcto paso del aire por el parénquima pulmonar. El otro ruido respiratorio corresponde al bronquial, que va a ser poco o nada filtrado y va a ser de alta frecuencia o timbre agudo. El punto de captación aquí va a ser en la parte superior de la cara anterior y posterior del tórax, específicamente en los ápices pulmonares. Y el tercer ruido va a ser el traqueal, que va a ser sin filtrar y corresponde a alta frecuencia, timbre muy agudo. El punto de captación va a ser en la tráquea extratorácica y la situación clínica, va a corresponder en este caso a un correcto paso del aire por los cartílagos traqueales.